semua keindahan rohani yang tak terkalahkan. Sejak saat itu sampai akhir dari zaman, Dewa Wisnu menjaga kesejahteraan semesta dengan Garuda sebagai wahana setia. Irika yan purihaken katindikanang utpeti setiti paralina. Apan, O Sira Hyang Wisnu, pinaka setitinikanang jagat. Utara ikanang ungguanira, ireng katinikanang warnanira. Cakra Sudarsana maka senjatanira, wahananira natan ulin. Maka ngaran Sang Garuda, mangkin maka ngaran Garuda Wisnu Kencana. Garuda Wisnu. Mengenai kesetiaan Garuda Wisnu Kencana mengisyaratkan sebuah cerita mengenai pembebasan dari perbudakan, mengenai indahnya sebuah keharmonisan. Garuda sebagai simbol pemersatu dan Wisnu sebagai simbol pelestari. Garuda ditambah Wisnu menjadi sebuah keindahan dalam wujud kencana. Inilah Garuda Wisnu Kencana. Semangkana pasad katindikanang carita Garuda Wisnu Kencana. Om Santi, Santi, Santi. Om.